Горнай улууһун Кировскай нэһилиэгин орто оскуолатын иһинэн тэриллэн үлэлиир Туйгун кэмиэрчэскэйэ суох тэрилтэ дойду көмүскээччилэрэ диэн бырайыагынан Бэрэсэдьиэн пуондатын граныгар кыттан, ааспыт сылга 1 мөлүйүөн 200 тыһыынча солкуобай үбү ылбыта. Бу бырайыак чэрчитинэн сыл устата үүнэн эрэр ыччаттар дойдуга бэриниилээх буолууларыгар туһуламмыт араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытылыннылар. Ону тэҥэ оскуола военно-спортивнай лааҕырын баазатыгар саҥардыы үлэлэрэ барда. Бырайыак түмүктүүр түһүмэҕинэн байыаннай дьыалаҕа бэлэм буолуу тургутуутун өрөспүүбүлүкэ таһымнаах күрэхтэһиитэ ыытылынна. Бу күрэх бастакытын ыытыллар. Ол курдук биһиги былырыын биир сыл анараа өттүгэр фонд президентских грантов проект суруйаммыт миллион 200 суммалаах грант ылбыппыт. Бу проекпыт сүрүн сыала-соруга диэн оҕону патриотическай тыыҥҥа иитээһин, үөрэтээһин буолар. Бу проект чэрчитинэн сыл устатын тухары араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллан кэллилэр. Ол курдук военно-патриотическай лааҕыры тэрийээһин, ветераннар сэрии кыттыылаахтарын ааттарын үйэтитии, военный сбор, военно-спортивнай оонньуулар уонна оҕолору биир сүрүн туохпут тэрээһиммит оҕолору беспилотный летательный аппаракка ыытар көтүтэргэ үөрэтээһин этэ. Онтон бу бүгүҥҥү тэрээһиммит түмүктүүр тэрээһин буолар. Бу сыл устатын тухары барбыт тэрээһиннэри барытын түмүктүүр. Ол курдук республика военно-патриотическай кулууптарын түмэн бу күрэхтэһии ыытыллар ыытылынна. Онон бүгүҥҥү тэрээһиммит ол курдук оҕону военнай прикладной хайысхаларга бэлэмнээһин, кинилэр төһө байыаннай өттүгэр бэлэмнээхтэрин ону тургутан көрөөһүн курдук тэрээһин буолар. Күн устата барбыт күрэхтэһиигэ уопсайа аҕыс оҕолоох сэттэ хамаанда Бүлүү улууһуттан Пламя, Мэҥэ Хаҥаластан Факел, Горнай улууһуттан Бэрдьигэстээхтэн Арлан, Атамайтан Лонгинов аатынан оскуола, Маҥаныттан Бэдэр, Малтаантан Барс уонна Кировскайтан Сокол кулууптар хас да түһүмэхтээх күрэхтэһиилэри аастылар. Маҥнайгы көрүҥүнэн строевой хаамыыны, хамсаныыны көрдүлэр. Бу көрүҥҥэ мэҥэлэр ордук чорбойон бастаатылар. Иккис миэстэ Бүлүү, үһүс миэстэ олохтоох Кировскай оҕолоро таҕыстылар. Салгыы АК-74 аптамааты бириэмэҕэ ыһыы-хомуйуу ботуруонун маҕаһыыныттан хостооһун, хомуйуу ыытылынна. Аптамааты ыһыы хомуйуу көрүҥэр Кировскай Сокол хамаандата уопсайа 2 мүнүүтэ 3 сөкүүндэ 21 дэһээтэйи көрдөрөн бастаата. Соколлар бары даҕаны бэлэмнэрэ үчүгэй эбит. Манна Эрэл Протасов сылбырҕатык туттан 19 сөкүүндэ 83 дэһээтэй бириэмэни көрдөрдө. Оттон билигин манна биһиэхэ абсолютка буолла личный туохха кыыс уол диэн аабаппыт. А так онтон оҕолор үөрэх хаалыҥта идэххэ үрдээх үчүгдүк ысылар. 19-таахтар баалы хаамы түгэлээбитэ. Онна оҕолор сүбэ биэстэн яларалар. Оннук буолла. Атту манна балаһыанньата хайдах холобура? Манна онтон уопсай балаһыанньанаар бу туохха военно-патриотическай оонньууга буоларын курдук туохтаан уратыта суох. Бу магазинын араараллар, онтон мантытын предохранитель төрөманы контрольный контрольный таллар. Аны бу шомпол, пенал таараманы иһин барытын оруллар. Газовый трубкатын уһаллар, остуолга хайан баран төттөрү кэлэллэр. Тона обратно порядке барар. Хэттис класспыттан. Билигин хаһыс классный? Тохсус буолбут. Ахсыс. Ато бу кыс киһиэхэ уопсайынан маннык байыаннай үөрэх хайдах эбитий? Ыарахан, ыарахан. Үчүгэй үөрэниэххэ начаас. Онтон оскуола спорт саалатыгар бэйэҕэ бастакы көмөнү оҥоруу көрүҥэр жгут баанан баран куттала суох сиргэ диэри сыыллан тиийдилэр. Дьиҥинэн максимально туга максимально высоко диэн буолуохтаах. Бу мөлтөх уже бу үчүгэй. Бу үчүгэй. Бу үчүгэй. Үчүгэй. Атын бу күрэхтэһии голосайынан туох наада эбит? Күүс. Онно хайыы үөрни ханаады, баайы үөрни ханаады дии ханаадым. Атаха үчүгэй диэтилэр, то быабын. Оннук иккитэ. Оннук эрийэн бар. Бу көрүҥҥэ Бэрдьигэстээх Сэмэн Данилов аатынан орто оскуолатын Арлаан хамаандата бастаата. Дьиҥнэ үс күн иһэр бэлэмнэммиппит, наһаа өр буолбатах. Атаак үчүгэй курдук. Онтон бэйэм хаһааҥҥыттан дьаҥан хаһыс класстан? Ахсыс класстан. Кыттыбытым иккис сылым буолла, билигин бу үһүспүн кэлэ сылдьабын аһымаҕа. Онтон маны таһынан холобур өссө ханнык көрүҥ кыттаҕыный? ДЮП, дружина юных пожарных, онно эмиэ игнорас күрэхтэргэ сылдьааччыбыт. Онно сылдьыбытым биир сыл буолла. Вот. Ситиһиилэрбит эмиэ элбэх. Хамаандалар былаана 11-тэн тохсус кылааска дылы оҕолор бааллар. Тохсустартан биир оҕо баар. Тан дьиҥэ полный комплект буотахпыт. Снежный барска барабыт резонный полный комплект буолар. Билигин сорох оҕолор быта дьэйин сыталлар. Оннук. Оттон иллэҥ бириэмэбитигэр кэлэ-кэлэбит оскуолаҕа дьарыктанааччыбыт. Ол патрон ыһыытыгар, магазин хомуйуутугар патрон, калаш ыһыытыгар хомуйуутугар. Оттон мин бу быһылка бастакыбын хамандыырды буола сылдьарбын сибээссэн хаамыгар хаммычча эти смотр песни строя курдук буолан ылла. Долгуйаммын химмээнэ ыһыллаалым быһыылаах. Оттон Снежный барска үчүгэйдик эрчиллэн баар оттон үчүгэйдик кыттыахпыт диэхнибин эрэнэбин. Арлан военно-патриотическай клубу Сэмэн Данилов оскуолатын физкультураҕа уонна дойду көмүскэлигэр учуутала Вахид Гадимов салайар. Вахид бэйэтэ анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа. Оскуолаҕа үлэлээбитим иккис сылым, үһүс сылбар бардым. Бу икки сылы военно-патриотическай клубу бэйэм крылобар ылан дьарыктыы сылдьабын. Оҕолор баҕалара баар, кыра оҕолор да бааллар, улахан да оҕолор кэлэллэр, интэриэстээхтэр, күрэхтэһии өттүгэр. Сулууспалыы барбытым, по контракту, контракт баттаан хаалбытым чааспар. Онно сэрии хаҕылыныытыттан командировкаҕа баран Хэриилэһэн контрагым бүтэн кэлбитим. По контракту икки сыл, анараа анал операцияҕа алта ый. Кировскай оскуолата военно-патриотическай хамсааһыҥҥа сүрүн болҕомтону ууран үлэлээбитэ сүүрбэттэн тахса сыл буолла. Бу сыллар усталаах туораларын тухары республикаҕа үгүс ситиһиилэрдэнэн 2009 сыллаахха улуус военно-патриотическай иитиигэ тирэх оскуолатынан буолбута. Биһи оҕолорбутуттан республика иһин миэстэлэһэбит. Ону таһынан Россия иккитэ кыттан тураллар. Уонна иһин хитиилээхтик кыттыбыттара. Алтыанча командаттан сэттис миэстэ буолбуттара. Уонна президент гранты республика гранын президент гранын хас биэс оҕолон турар. Лучшие командиры диэн номинация. Күрэхтэһиигэ Дьокуускай куораттан воин военно-спортивнай бэлэмнэнии киинин инструктордара судьуйалаатылар. Киин бу саас муус устарга тэриллэн үлэтин саҕалаабыта. Сайын устата үгүс лааҕыр оҕолорун үөрэттэ. Бу центрбыт биһиэхэ хака дигэр бу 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 сыл 15 муста 15 күнүгэр аһылыбыта. Аха, онно ол кудуктан үллэн хамнаан билиҥэн бу ситилээхтик үллиижэбит диэхэ кылгас кэмҥэ даҕаны буоллар, кылгастык да буоллар, билин туохпут улахан диэхэ. Холор быйыл буолана биһи 600 таха оҕону мунньан үөрэттибит хайыҥа хайыҥа түгэр эти лааҕырдарынан. Ити курдук онтон уостан таха холоро бу тэрилтэ биһиэхэ былырыын бэйэбит дойдубут президенэ Владимир Владимирович Путин кини көҕүлээн бу тэрилтэ аһыллыбыта. Былырыын холоро былырыын буолана холоро 12 субъекка аһыллык буолан быйыл 10 субъекка аһыллыбыта. Онно биһи бу хахайыттан уосайа хүбэ хүбэ киһи баран үөрэнэн онно диплом ылан Түмэн куоракка центрга центр үөрэҕэр үөрэммит онно тиэммит диплом ылан инструктор методист аатын ыламмыт сүгэн кэлэммит үллии хамнык сылдьабыт. Онтон салгыы кэлэр түһүмэхтэр оскуола иһинэн үлэлиир военно-спортивнай лааҕыр баазатыгар ыытылыннылар. Булдьанан ытыы биатлон көрүҥэр кировскайдар бастаатылар, иккис Мэҥэ Хаҥалас, үһүс Бэрдьигэстээх буоллулар. Мэһэйдээх военизированнай балаһаннан сүүрүүгэ ордук кыыс аймах ыарахаттары көрүстүлэр. Ол эрэн уолаттар көмөлөрүнэн этэҥҥэ мэһэйдэри туорааннар финишка кэллилэр. Бу көрүҥҥэ олохтоох кировскайдар эмиэ бастаатылар. Баччатын негесе тыҥа хайдаҕара халгын тиийбэт курдук. Таһын түргэнник восстановляйся Ытыбыт нормально хатыбыт. Ыты еще баата астаа. Ыты вот звезда наша сидит. Бо. 5 из 5 хайдагай. 5 из 5 о. Кых. Ворошиловский стрелок. Аха, хэттис класска кадекка бар хажытым сымақтын сирге. Онон ахсыспар кэлбитим манна төттөрү. Уонна хэттис класс сымаққа уже стержни барысынан инона манан дьарыктанар этим. Ата бу командаға қаныс класс оғылары баллар? Мен команда барда 11 онус оҕолоро баалар. Ата бу бүгүн күрэхтэһии урсана карта ааста ханнык көрүҥҥэ ордук чэпчэкитик уонна ханнык көрүҥ ордук Полоса, полоса препятствийтон хаамы чэпчэки дьаһанаабытым уонна хаамы ыарахан тохтуохха Атын разборка сборка ХК-74 магазин. Онтон бэйэҥ ханнык көрүҥүнэн дьарыктанан спорт ханнык көрүҥүнэн? Мин спорт теннисист. Уопсай түмүккэ үһүс миэстэҕэ Бүлүү улууһун Пламя хамаандата, иккис миэстэҕэ Горнай Кировскайын Сокол хамаандата уонна муҥутуур кыайыылааҕынан Мэҥэ Хаҥалас Факел хамаандата таҕыстылар. Аа, бэйэм билиннэр булахата мин бу үллээбитим 39 сыл буолла. Байнуругун үллээбитим. Уопсай ыстаам төрдү сыл. Уонна бу тоҕуон сылларга Үрүҥ Олон диэн программа суруйан турардаахпын. Хамнаста. Онон төлөбү хамнасы элбэх. Патриотическай үлэ. Онтон бу оҕолорун туһунан билиннэр буолла. Аа, оҕолорум буллаана бу кэнники 2010 сылтан тоҕуонтан тахса күрэхтэһиигэ кытынныбыт. Онно наар үс үс иһигэр сылдьабыт. Үһүс, иккис, бастакы диэбит курдук. Оҕолор тоҕо кэнтэн бу СФУ-га университекка сүрдээх элбэх оҕо үөрэнэ сылдьар бу именно факелга миэхэ сылдьыбыт оҕолор бары үөрэхтэрэ үчүгэйдэр. Бэрээдэк, бэрээдэк үөрэх. Бу маннык тэрээһиннэртэн оҕолор эт-хаан өттүнэн эрчиллэннэр, өй-санаа өттүнэн бөҕөргүүллэр. Ордук уолаттар инники олохторугар бэлэмнээх дьон буола улааталларын туһунан кырдьаҕас настаабынньыктар этэллэр.